kha Genesis a ngan pahnih pathum chung vialte khi kan zoh a si ahcun Eden dum kong le Eden dum i thingthei Adam le Eve nih an ei sualnak kong te kha kan hmuh lai. Hi Baibal ca tlawmpal te ka rak rel a si ahcun Genesis 2 16 17 Mipa cu a thawh i dum chung i a ummi thingkung vialte hi an thei na ei dih ko hna lai, sihmanhsehlaw a ṭha le ṭha lo hngalhnak pe khotu thingkung a tlai hi cu na ei lai lo. Hi thingthei cu na ei hrimhrim lai lo, na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai, a ti. Kha. Cuti si ahcun mah Baibal cacang Adam le Evi nih thingthei an ei sualnak kong kan theih dihmi si. I a biafang Pathian nih a chimhmi bia kan zoh tikah hin Eden dum chungah Adam le Evi hi Pathian nih duhthimnak sang bik a pek tinak kan theihmi si. Mah chianṭha thleidannak thingthei zong kha nan ei kho lo a ti lo. Ei hlah u, mah thingthei nan ei ahcun a ṭha lo ti Pathian nih kan chimhmi si. I an ei duh ahcun ei khawh, anmah duhthimnak tein ei lo ahcun ei lo. Cu tikah zei rak cang ti si ahcun hlennak ruangah thingthei kha anmah duhthimnak tein an ei. Satan nih khan hramhram na eiter hna lo. Anmah duhthimnak tein an kal le an ei ko cu. Kha tikah thingthei ei lawng a si ko nain hiti lai tuak i van tuak ahcun lai tuak te ko ning maw? Hiti kan tuak a si ahcun thingthei ei te cu thingthei ei cu zei zeihmanh lo te khi a si ko. Natein duhthimnak an i palhmi te nih khan zeidah a chuahpimi kan zoh tikah pakhatnak ningzahnak rak chuak. Pahnihnak fahnak rak chuak. Cun harnak pawl zong a rak chuak. Pathian nih i ṭhennak pawl zong a rak chuak. Cun thihnak zong kha kha hnu i a rak chuakmi a si. Cu lawng si loin kan vun zoh kan vun zoh a si ahcun a karlak ah harnak vialte vawleicung i harnak vialte le Pathian Fapa Bawi Jesuh Khrih thihnak lakah thihnak fak bik harnak lakah harnak fak bik vailam cung thihnak a innak zong khi Adam le Evi nih thil hme te a lo ko nain a rak lianngan tukmi duhthimnak an rak i palhnak an chuak thingthei ei ruang i a phichuak lawng te ka rak si. Cucaah duhthimnak kan timi hi a power a ngan tuk, a phichuak i ṭih a nung tuk, a lian a ngan tuk. Mah ruangah duhthimnak hmaan kan tuah a si ahcun ṭhatnak lianngan kan cungah a tlun khawh bantuk tein duhthimnak kan i tuah sual a si ahcun a phichuak zong kha ṭih a nung tuk ve. Kan cung hrimhrim ah a tlun ding kha si ti kha hika hmun Adam le Evi tuanbia hmang in an kan cawnpiakmi si. I Veimlo Instagram Instagram i reel an chiahmi te ah khin ka zohmi pakhat te cu Africa le Africa le khin Khrihfa an tam bak ti cu mu. Africa le ngakchia nu pakhat te nih video ai zeimi si. Mah cu zeidah si ti si ahcun vancung ah khan a va kai. Vancung ah a va kai le Adam a hmuh pakhat Adam kha a va beng. A thin a hung tuk i a beng. Keimah nih ka chim cu ni chuak lo na ti mah video na zoh cun a mui le a sam le a thin a hung ning khi zoh ah khin nih bak ka chuak. A beng pa i a chimmi bia cu nangmah thingthei ei ruangah dakaw hi vialte harnak hi ka tong. Nangmah ruangah dakaw si a va ti le Adam kha a va beng ti si. Le khi ti tuah khan capo biatak te a lo ko lai a si ngai cu. Adam le Evi an ei ruang bang hi vialte a cang te ko ne. Keimah zong a caan caan cu ka thin hang ngai. Thantlang kan um lio hna cun thiangthlawl kong kha Falam lei kan hawipa nih an kan cawnpiak le biahalnak ka tuahmi cu ziah Satan hi voikhat te zong hi Pathian nih ngaihthiam hi a hal lo. Satan cu vancung ah ummi na si, Pathian nih a thlakmi si le ai porhlawt ruangah si le Pathian cu dawtnak in a khatmi si le ngaihthiam te khi van hal seh law Pathian zong nih a va ngaihthiam ko men hnga i hi vialte hi tlak na ṭuk na ṭek na hi vialte zong a va um hnga lo. Zei ruangah dah Satan zong nih ngaihthiam hal hi a duh lo ti khi ka hei ti ti si. Le kha kong cu ka thei ve lo ka ti le kha ti kan kan dihter thiam ko kong cawn lio ah khan chim duhmi cu Adam le Evi kong cu kan tuak lai ti cu tuak phu ngaingai te khi si mi cu le i mah te kha ka van chim duhmi si. Cun pahnihnak duhthimnak an i palh sualmi pakhat cu zeidah a si rih ti si ahcun Samson kong a si. I Biaceihtu dal 13 in dal 16 karlak hi kan zoh a si ahcun mah dal thum a dihlak hi Samson an a hrinnak le Samson Samson konglam le Samson a thihnak kong kan hmuh lai. Cucaah Baibal cacang kha cu rak rel ti lai lo, a tuanbia tu ka duhnak te kha rak lak lai i Samson cu a chuah hlan in Pathian nih amah mi a bawmtu ding, amah mi chanchuahtu ding, a ṭanpitu ding ah Pathian nih a khaukhih ciami a si. A khaukhih cia simi si Pathian nih a khaukhih bantuk te mah te khan a rak ṭhang lian. A rak ṭhang lian i mi ṭhawng ṭha taktak ah a rak chuak. Natein zeidah a cungah a cang ti si ahcun zumlotu miphun a simi Delilah cungah khan a tlu. Nungak cungah khan a tlu. I Mirang biafang kan zoh si zongah he was falling in love with Delilah ti si. Le chim duhmi cu Mirang biafang te khi mino lawng te kan si ko ti caah khin ka van chim duhmi te kha mah biafang te khin a tlin deuh tikah khin falling in love kan ti si tikah khan falling a hman. Mi pakhat hi kan duh tuk hna tikah khin I'm falling in love kan ti cu love song pawl zong an phuah khi mu. Falling timi cu Lai holh kan leh si ahcun tlak thluahmah tinak a si. Present tense a hman. Present tense timi cu a tla timi ka si lo, a tla thluahmah ti ka si. Le duhnak ah a tla thluahmah. Lai holh i kan chim si ahcun duhnak ah a tlu asilo duhnak ah a tla. I a biafang hrimhrim i zoh law zei bantuk kong ah siseh, duhnak zong ah siseh, chaw le va kong zong ah siseh, thil puan fat ei zong ah siseh, business zong ah siseh, zei lei kong hmanh ah siseh na tlak thluahmah i a ṭhami pakhat hmanh a um lo. Tluk zong a ṭhatnak pakhat hmanh um lo. Biaknak i tluk zong a ṭha lo. Biaknak hmanh ah tluk a ṭha lo. I nungak ah Samson cu a tluk tikah zei na cang ti si ahcun a donghnak ah amah a thihnak zong kha a rak chuak. Khatluk ral a teitu kha zeidah cang ti si ahcun a ral pawl nih a mitkuak an khoi ti cu mu. A mitkuak an khoi, hreng an khenh, mah ko cun facang an rialter. A donghnak ah khan amah cu a thihnak kha kan hmuh. I mah ka zawn a chim ka duhmi cu mah zumlotu nungak a simi Delilah sin i a tluk lio ah khan a tlak lio ah khan kan ti lai a tluk lio ah khan duhnak i a tluk lio ah khan Delilah nih khan na ṭhawnnak he ka chim a ti lengmang ko voi thum bak do a hal le a hlen kha. Mah ah khan Samson nih khan theih tuk ding si ko mah ti tuak hna. Zei ruangah dah ka ṭhawnnak hi mah tluk in theih a duh hnga? Voikhat ah khan kha hri rak ka ṭem mu mu man rih lomi Bible sual ahcun amah a Bible sa kha rel rel te usih law. A ti tikah khati a chim ning bak in Samson nih cutin ka tuah u ti ka Delilah a chim bak Delilah nih a tuah cu Philistine a Philistines ralkap pawl a auh hna. Mah tikah a tho i a ṭhawnnak taktak a umnak a si lo caah khan a luat kho ṭhan. Khat tiang ah khan Samson nih khan a thei rih lo. Ziah mah ka nungak nu Delilah nih a ka duh taktak ma si hnga zei ruangah dah mah tin ti kha tuak khawh tuk mi si cu. Kha a ka zelh ruangah a si timi red flag kha tampi a lang ko. Natein Samson nih zei ruangah dah a theih khawh lo ti si ahcun he was falling in love. Mah duhnak ah a tlak thluahmah lio, sorry, a tluk thluahmah lio a si caah khan a thei kho lo. Cu bantuk in mino kan nih zong thil pakhat khat cungah kan tlak thluahmah asiloah kan tluk sual a si ahcun zeihmanh kan thei kho lai lo. A biana nungak tlangval boyfriend girlfriend zong hei tuak ko usih law kan tlangval pa keimah hna nungak ka si ning ka tlangval pa nih a ka seng hmasa ti lo a ka seng hmasa ti lo ca ca ka kuat zong ah ṭha tein a ka let duh ti lo mah zong ah khan duhnak i ka tluk tuk a si ahcun ah ziah mah zeitin dah si ti kha kan tuak kho lo kan tuak khawh lo tikah aw a busy tuk i si lai kanmah nih amah phisin hlan ah phisin piak colh kha punghman phone in kan chawnh tawnmi an kan chawnh ti lo tik zongah kha aw atu lio cu a rian a ba tuk i si lai kanmah nih kan phisin piak hoi kha a ruang um loin kan cungah a thinhun an kan hro mah khan ziah mah cu a ruang um lo cu cuti ti tuak ding a simi kha zeitindah kan phisin piak ṭhan ti si cun aw keimah kai tuah thiam lo tuk ruangah si lai ka tlangval pa ka theih thiam lo tuk ruangah si lai kanmah lei lawng te kha kan hmu cang anmah lei ka pakhat hmanh kan hmu ti lo a ruang cu kan tla thluahmah cu kan fim ti lo cu mah karlak ah khati kan theih thiam lo kan zeidah rak cang ti si ahcun an cung nungak hna rak chawn diam ko men hna le mah mah bantuk thil ka Samson zong he a ton rihmi ka rak si i hika hmun ah van chim ta ka duhmi cu mah ti nungak tlangval lio ah red flag pawl kan rak hmuh thiam lo ruang khan Samson bantuk in zei tiang dah a kal ti si ahcun nupi pasal tiang kan van kal tikah cun nu nih pa cungah kan zai cang ka pasal ka vatmi cu kai chil tuk e ka nungak lio ah khan a ka duhtu an tampi ko ba me koi ko kan chim cang pa zong nih mah nupi ka ṭhitmi cu ah ka van chia tuk kan ti khakha kan tuah kan tuah a si ahcun nangmah duh thimnak te kha rak si thotho ko ahohmanh nih hramhram in an in pe lo ahohmanh nih hramhram in i lak an in ti lo nangmah nih na duhmi te nai thimmi te kha rak si ko Mah kha nan i ṭhitum tikah nangmah kha na zai. Nangmah le nangmah thinlung retheihnak naa pe, midang a simi na nupi, na pasal thinlung retheihnak na pek, na pawngkam ummi pawl thinlung retheihnak na pek ṭhan hna. Mah zong kha a hramthok te kan tuak a si ahcun duhthimnak kan i palh sual ruangah kan rak si. Hi hika hmun ah keimah pumpak in ka tonmi thil khi nehsim bo ah hi zei kha si ti si ahcun voikhat kha ka hmai thu a ti dengmang, ka hmai thu ti dengmang le zei ka ti lai na hmuh bantuk ka hmape hna i atu tiang ka tang rih, a caan caan ah arsi hna a chuak rih i mah ka hmai i kum 16 ka si na rawk cang, kum sau ngai si cang ka thlop peng. Hakha ka um lio zong doctor sin zong ka kal peng natein a dam ngai ngai kho lo tu tiang mu i kha ruang kha hmai thu kong ah khan ka buai tuk. Hmaithup kong ah ka buai tuk i mah hmaithup a dih dengmang tikah khan Google le YouTube in ka kawl. YouTube in ka kawl le keimah bantuk caah kum cu zat a simi pa caah Asian skin caah zei bantuk dah ṭha lai ti ka ka kawl ka kawl sau lak te cei lak te ka kawl. A ruang cu hmai thuk i ziak lo dingmi thuh ding ka ka ṭih tuk. Mah caah ka kawl ka kawl i brand ṭha bakmi ramdang lei western pawl zong nih recommend an pekmi YouTuber pawl zong nih recommend an pekmi cu zeidah si ti si ahcun CeraVe timi brand te kha recommend an pek. Nan theih tawn cia ko lai dawr kip ah an dawr kip an sin te pawl ah. A ṭha tuk le kal lung a tling tuk kal lung a tling tuk le thaizing ah khan hmaithu dawr ah kal ka vai i cawk. Kai cawkmi cu dur fami te khi si a fami te khi si le voikhat ni kai cu ahcun voikhat ni ahcun zeihmanh cu i thei hlah kaw a ṭha tuk mi ah ka rel. A ṭhat le ṭhat lo ka theih lai ah an recommend nak le a ṭhatnak kong kha an chimmi kha ka theih tuk tikah ka von i thuh bak a ṭha pah thluahmah mi khi ka lawhter. Kha tikah khan kan lengmang zong a buai hmai cu hna a dih a dih a dih ta a dih caan hna kai manh lo sual ah ka ti le a dur ngan mi pi a chit khi chit mi pi khi vai i cawm. Le zarkhat zarh ti ka van hmang ka cu ka hmai ka sin pi ti lo. Zei ruangah ti seh cun mah ka hmai thu CeraVe brand ah khan ai ṭial mi cu zeidah si ti seh cun for very dry skin ti bak khi a dur ah ai ṭial ko. A hmai a ro tuk mi ca a hmai a ro mi ca ka si lo for very dry skin na ti tikah cun a hmai a ro car tuk mi i an i thuh mi kha rak si. Kei kha ka hmai ka rak theih lo tikah khan ka hmai a ro rua tiah ka rak ruat. Kha tikah khan ka hmai kan atu Malaysia i doctor sin ka vai piah ṭhan tikah khan zeidah ti ti si ahcun doctor pahnih ning bak in na hmai very oily in ka ti. Na hmai si pian tuk si na din piak hau ka ti. Le atu zong si ka ding thla thum leng si cang. Mah caah khan cutluk i a si pian i a si pian tuk ruangah si bak dingmi kha for very dry skin kha ka vai cawk le kai thu. Kha tikah cun zeitluk brand ṭha man siseh law ka chim duhmi cu ka caah a ṭha kho ti lo. Mah tikah khan mah hmai thu kha ka zai hnawh ding si lo cu. Amah hmai thu ṭhat lo bia si lo cu. Keimah nih duhthimnak kaa palh ruangah kai cawk sualmi si. A biana ah keimah bantuk oily skin si lomi midang dry skin pawl nan i cuh ahcun a ṭha tuk ko la mah kha. Ngandamnak ca zong a ṭha. Atu scent pawl a rim pawl zong um lo tikah glutasate ti pawl kan hmai a hmaami te pawl ca zong ah khan a ṭha. Nain keimah ca rak ṭha ti lo cu hi ka zawn te mah hmai thuh kong ah zeidah nun ka cawn ti si ahcun kanmah le kanmah hi ṭha tein kan rak i fian hlan le kanmah le kanmah ṭha tein kan i theih hlan a si ahcun duhthimnak kong hi kan i palh lengmang. Kanmah le kanmah hi fiang tein kan i theih ko a si ahcun duhthimnak tuah zong kan i palh lo deuh. Mino kan si caah duhthimnak cu kan tuahmi ahcun kan i palh lengmang ko lai. Mah palhnak kha ṭih ding si lo. Kaa palh sual lai ti zeihmanh tuah ngam lo i um sawhnak kha tuah kha Pathian nih a duhmi si. Pathian nih Baibal ca chung kan hmuhmi Bawipa nih a salle tangka a peknak hna kong kha theih kha zeihmanh tuah lo vawlei tang phung kha Pathian nih an kan duh piakmi si lo. Pathian nih cun kan i palh cuahmah bu in kan palhnak in nun cawn kan kan duh piakmi cu a si ko na tiin a biana nupi pasal kong hna cu van si seh law kha kaa palh sual ti ṭhen colh cu a si kho ti a si kho ti kha kha bantuk kan i palh sual tikah thil tam tuk a phichuak kha a um ve caah khan kan i palh lonak le duhthimnak hman te kan thim khawhnak dingah cun kanmah le kanmah kan i theih le kanmah le kanmah kan i hmuh kha rak biapi tuk. Cucaah mah hmaithu tein ka cawnmi cu aw mah hmaithu hi a ṭhat lo ruangah si lo keimah ka si keimah le keimah kaa theih lo ruangah si atu cu keimah kaa theih cang ka ti keimah hi aa kaihmi hmaithu ka thim cia ka thim cang. Cu bantukin atu ka van chim bantuk te khan nungak nupi pasal ca zongah khan nangmah le nangmah naa theih ta a si ahcun kan nupi ding kan pasal ding zong ka thim cia kan thiam deuh ko lai. A si lo kan i ṭhit uk hnu i kaa palh e kaa chir tuk e na ṭha lo tuk e kan timi kha hmaithu a ṭha tuk ko mi keimah ca a si lo ruangah keimah nih kaa ziak lo ruang ka zai ko bantuk ka si lai. Cucaah mi ca zong a ṭha lo mah tin khan ti ding si lai. Cucaah cun mah le mah theih hngalh kha kan i zuam hna lai ti kha chim ka duhmi si. Mah mino nih duhthimnak kan tuah tik kan i palh sual lonak ding caah cun Pathian nih zeitindah an kan cawnpiak ti si ahcun James a ngan pakhat panga chungah cun sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam sehlaw Pathian nih a pek ko lai. Pathian nih cun ahopaoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna. Cucaah tunai kan chim bantuk in mino kan si duhthimnak kan i pal lengmang lai hi ti lei zong kan theihmi zat cio kan theih lomi zat cio. Cu tikah Pathian sinah hal kha biapi tuk. Pathian sinah duhthimnak hman kan tuah khawhnak ding caah, Pathian sinah ruahnak hman kan ngeih khawhnak ding caah hal a hau. Rian zong khi ruah lo pin rian lo na um lio ah rian kan hnih hna a lawng ko lai. Mah rian kha zei deuh dah ka ṭuan lai ti kan i thei kho lo. Pakhat ka ṭuan le e kaa cheu tuk hi bak ka ṭuan mi hi cu pakhat deuh kha rak kan ngol kan timi kha kanmah palh si cu a ruang cu kan thei lo cu. Mah bantuk cu out of our control, kanmah nih kan control khawhmi zong si lo, kan theihmi zong si lo, kan tuahmi zong si lo. Mah bantuk ah khan cun vawlei nih a kalpimi si ti kan ti kha hau ve cang. Natein Bible ca cu kan hmuhmi cu zei thil paoh hmanh ah fimnak a baumi nan um ahcun Pathian kha hal seh. Rian kong zongah Pathian hal khawh si. Zei kong sungphiat chiatchiah zongah Pathian hal khawh si. Nungak tlangval ca zongah Pathian hal khawh si. Zei paoh ca Pathian hal khawh si ti kha hika hmun ah amah Pathian zong nih a kan chimmi si ti kha Bible ca James pakhat panga hmang in khan van in share hna ka duhmi kha si. I a si ahcun mah hna pahnih Adam le Eve le Samson kha duhthimnak palh aa tuah sualmi a si. Adam le Evi ruangah hi vialte kan ton hi pakhat pakhat nih bantuk cu thin hmanh a phu te. Vanram kai zong nangmah ruangah a si ti khi a phu te. Cu bantuk in Samson zong duhthimnak a palh ruang kha mi ṭhawng bak kha kum sau hmanh a nun hlan ah a thihnak a mitkuang an khoihnak ah khan a cang. Natein Bible ca chung zongah duhthimnak a tuahmi kha a rak um ve. Cu lakah pakhat tein ka uar tukmi cu hodah a si ti si ahcun Solomon siangpahrang a si. Hi Solomon siangpahrang kuat khat a ngan pathum a hme panga 14 tiang kha kan zoh a si ahcun amah Solomon kong Pathian nih a mang ah zeidah na duh ti a hal i Solomon nih kha lio ah khan Solomon kha ngakchia te si ti si, khoika ka lut lai, khoika ka chuah lai na hnga thei lo, aa hngal rih lomi ka si tiah Pathian sinah a ti. Ngakchia te si. Hlan chan ahcun kum 14 minung zong kha kum tlin lo zongah siangpahrang ṭuan dingmi minung a si ahcun a ṭuan a ṭuan ko cu. A biana ah pei lo The Great Wall of China hna khan an siangpahrang hna kha kum no te kha si ko cu. Ral an rat hmanh ah khan ai thup, ṭhutdan phen ah ai thup. Chim duhmi cu kum no tete zong nih siangpahrang ral hlan chan ahcun rak ṭuan khawh si. I mah lio ah khan zei a si ti si ahcun Pathian nih zeidah kan pek lai ti lio ah khan kha lio kan tuchan sining han van i ruahter hmanh u. Kan mang phunphai asiloah kan thin phunphai ah khin vanmi phunphai Pathian nih khin zei na duh, zei na duh kan pek lai kan ti seh law zapi zaran kan thluak i chuak ding cu iPhone 16 asilo sile Tesla motor hei ti hrawng Honda motor kan ti sual ko men hnga. Nain Solomon hi Pathian nih fimnak a pek hlan vun ti ko men mu. Khur khua a tuak kho, duhthimnak hmaan a tuak kho ngakchia si ko na ti. Zeipi Pathian nih fimnak a pek hnu tluk cun a pek hlan ah cun a fim lai lo cu. Natein duhthimnak hman tuah zia thiam. Pathian a timi cu kha ka mi hna hruai lai ding caah fimnak hman thiamnak ka herh a ti. Pathian nih a halmi cu ai ai lawm tuk i zeidah a chap chih ti kha kan hngalh dih ti si ahcun rumnak le upatnak zong kha a chap chih, minthannak zong kha a ṭuan dih kha. Hi hika hmun ah van chim ta ka duhmi cu duhthimnak kan tuah tik zongah hin kan duhmi a tampi ko lai nain zei cem hi dah keimah nih ka herh cem, zei cem hi dah a rat hmasat awk a si, zei cem hi dah a si hmasat awk a si ti hi kan tuak peng hau. Duhthimnak kan tuahnak ah hin zei pawl zong dah ai tel ti si ahcun tangka kan hmannak zong duhthimnak ah ai tel. Mi kan upat hna le pat hna lo zong duhthimnak ah ai tel. Cu bantuk kan biachim zong duhthimnak ah ai tel. Kei cu keimah nih si kai chuahpimi si ti khi ka uar lo. Keimah hi keimah nih si ti mi hi hro lengmang hna ning, volhpar lengmang hna ning, ngaihchiatter lengmang hna ning law hi cu keimah nih dawh si ko cu pei cu khatin ka holh le ka thin dam colh timi khi ka duh lo. Mi duh chungin lungfahnak pek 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 i lungretheihnak pek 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 i a hnu i nangmah na thin dam cu mah kha cu nangmah na business si. Midang fahnak na ka pek i a dam lo cu. Thinlung kong hi cawn ahcun sau tuk cawn awk tlak bak hi si. Keimah hrimhrim zong tlawmpal tein tette van khan ka duh. Nazi khin zoh peng minute 20 hrawng ka timi ka tling rih lo. Le zei si ti si ahcun sianginn ka rak ṭuan lio ah khan thinlung lei zawtnak anxiety kha ka rak ngah tuk kha kai thei lo keimah kha. Anxiety timi cu Lai holh kan lei cu lungtur zawtnak kha kan hei ti ko lai cu ti. Lungtur ti tikah khin khi tur lawng kha si lo. Thinphan khi ai thlalau khi ai I mah kha anxiety kan timi cu si cu mu lung zawtnak cu tampi cu depression te pawl, anxiety te pawl, schizophrenia te pawl a phunphun khi um. I mah lam kai kha anxiety ka rak si. Zei ruangah ti si ahcun Kawlram tanghra ka rak kai lio ah hin anxiety ka rak ngah tuk. Ca kong ah khan anxiety ka rak ngah tuk. Atu bak i kan cawnmi, atu bak i ka thiam lo cu ka lungre thei cang. Mah ti bak khan anxiety ka rak ngah tuk. A herh lo timi saya te nih mah chapter 11 nih cu aa tel lo an timi hmanh khi ka thiam lo kan ka thinphang tuk. Textbook ka zoh khin ka thinphang. A ruang cu chapter 11 kha ka chiah lo ti ka theih caah ambai aw ci chapter 11 kha kan pe tawn cu mu. Kan pe mah i can te zong ah hmat ti man lawng aa telmi si chiah hau lo. A caan in a tam tuk an ka tin zong le ka thin a phang. Khat te khan thinphannak a tangthla ka kai ti khan fak tuk in ka rak ngai. Cu bantuk tangthla lawng si lo Laimi zara dihlak cu keimah pumpak thawk in childhood trauma timi kan ngei cio. Chungkhar sin ah kan ngahmi thinlung zawtnak, pawngkam sin kan ngahmi thinlung zawtnak tampi kan ngei cio. Kan i ṭhanpi hna, nu le pa nih an kan simnak te tu. Kei hna atu tiang ka lung i cami cu voikhat kha Thantlang ah mei rak ra lo. Mei rak ra lo i mei rat caan zong kha caan caan te mei ra. Cu ahcun TABC Thantlang zung hmun sang i a ummi TABC biakinn ah khan mino pumhnak an rak um i mah ahcun hlasak zuamnak zong an rak tuah chih. A sang sang Bethlehem sang ti bantuk, zunghmun sang ti bantuk hlasak zuamnak te an rak tuah. Ka hawipa nih khan ka cu TABC cung si lo nak khan ka hawipa nih khan tuzan cu kan pumpi ko law a ka ti ka va pumpi. Mino pum cu kaa pum i mah khan hlasak zuam ding a si i mei rat caan kha a si nain mei ra ti lo. Mei rat lo ruang khan sau ngai ti kha an hngak le a ra rua lai ti nain a ra ti lo. Mah caah khan a mui deng cang. Mah caah khan an i zuam kho ti lo le mi sen te pawl rak um guitar in an i zuam. Guitar in an i zuam le hmat hna an i pek laksawng hna an i pek ka lawi kha khua mui tuk cang. Khua mui tuk cang i cu ka lawi ahcun ka pa nih zei na ti na vak maw ti. Ziah atu tiang na vak ka vak lo ka pa kai ka va chim ngai ding bak ruang cu rawl rak chum ning si kei upadi ka si tikah khan rawl chum vialte zong kan tolh dih rian vialte kan tolh dih cang mah khan ka pa bak nih cun thin thu kai lang le thin thu kan tuk kha ka tim ko cu tuk a ka tim hi ti a ka sawh pah ka pa cu cian tuk ve le ka hmai ka khen khi te khin a ka khen sual le mah ka hmai te zong khi a thi rak chuak cu a tuk kha zak ti si atu tiang na vak atu tiang na lawi lo a ti khi ti a ti pah na ka suak cu atu tiang cu anxiety ka ngah thai ka thin a phang peng ka lau peng ka mang zong chia peng cucu fiang tuk in ana ana zitem lawng khi ka chinchiah lo sala ka tum le innka ka lut tiang khi ka chinchiah dih. Cucaah hi kong te tuzan hong ka chim a chim ko ding si lo na ding nu le pa cheukhat zong si hna usih, innpa zong si hna usih, mi pakhat khat hi thinlung fahnak hmape kan pek khawh dan ai a fawi tuk. Cucaah chim duh cu duhthimnak kan ngeih tik zongah hin mi pakhat thisen va chuah theng kha si lo, mi pakhat va vuak theng kha si lo, mi cung i zei kan ti lai lungfahnak ningzahter ti pawl, cun an kong teih kha chiah te pawl zong te kha bantuk tete zong kha kanmah te kan i ṭhen hna awk a si, duhthimnak kan tuah thiam hna awk a si ti kha tuzan caan ah kan share ka duhmi a si. Hi kha cuti si ahcun Solomon kan theih bantukin Solomon cu duhthimnak hmaan te a tuah caah a rumnak cu kan zoh a si ahcun a rumnak te lawng kha ka van chim lai a sau sual lai. Solomon i zeitluk dah a rum ti cu tunai siangpahrang del khat a ngan pali 29 31nak te pawl te mah kha hrawng ka kan zoh a si ahcun Solomon i a rumnak le a minthannak te kan hmuh khawh lai siangpahrang dal khatnak ah khan zeitluk in dah a rum ti si ahcun kha lio chan i a chan ah khan an um kheng vialte kha sui a si ti si. Mah lio chan ahcun ngun cu man hmanh a ngei lo ti si. Mah sui lawng chim loin a inn le lo vialte a ngaihchiah vialte a zei le zong kha a va tam tuk ti cu mu. Hi atu chan nan theih dih bantuk vawlei cungah a rum bikmi pa Elon Musk hi zeizat dah a net worth a si ti si ahcun 414.6 billion, zali le billion zali le hleili le point six kha a ngei. Cu pa cu atu vawlei cungah mi rum bik Elon Musk si. I Solomon a rumnak kha tuchan dollar, US dollar an tah tikah a tam tuk ning hi trillion pahnih leng a tam lai ti si. Trillion cu tam tuk cu. Billion khi tam bak cu mu. Le billion thong khat ah khi trillion khi pakhat. Billion thong hnih ah khan trillion pahnih. Solomon a ngaihchia cu billion trillion pahnih a lonh lai ti si. I Elon Musk a ngeih cu zali le hleili lawng. Khi man khi vawlei cung lakah aa dum dan khi khuaruah a har cu si ko. Cucaah Pathian nih thluachuahnak pek a duh taktak ko a si ahcun a pek dan thluachuah kan zoh a si ahcun taman a si lo, normal a si lo. Cu bantuk i cu bantuk a thluachuah zong si usih, Pathian an kan zaangfahnak zong si usih, kha bantuk kha Pathian lungtonnak zong siseh, hi vialte zei cungah dah rak i motivate ti si ahcun duhthimnak kan tuahmi ah rak i motivate. Cucaah cun tuzan mino zan a si caah fak ngai in ka bia zong atu le tu ka van ruat i ka van chimmi cu duhthimnak tuah hi a biapi tuk. Hi duhthimnak hmaan kan tuah khawhnak ding, kan i palh lonak ding ahcun a point rak lak a si ahcun mah le mah kan i theih hmasa, mah le mah kan i fian hmasa a biapi. Keimah hi zei miphun dah ka si? Lai miphun ka si. Lai miphun ka si ahcun zeitindah ka um lai? Keimah hi zei bantuk dah ka si? Khrihfa ka si. Khrihfa ka si zeitindah ka um lai timi zong khi nangmah le nangmah naa theih khin nangmah te kan von i sermon thluahmah ko hnga. Mino ka si, tlangval ka si, bu ah aa pe ding ka si, khua mino ka si, Na sining te khi van i theih duh thimnak na tuahmi te zong aa dang thluahmah lai. Cu bu i hramhram na tuahmi kha cu nangmah nawl si cang. Mah duhthimnak zong kha Adam le Eve nih an tuahmi te kha si ve ko. Cu bantuk duhthimnak kan tuah zong Solomon nih a tuahmi duhthimnak zong kanmah nih kan tuah khawh ve mi kha si ti kha tuzan caan ah duhthimnak le mino timi kha fak ngai in ka chim khawhmi si seh law a ṭhami um si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.